Good morning jotonono kaham angke masing sajra phaisa manis karon tongthogo satpai sisri nobar kasang si tongo angke nuk tona nim klogo busu sisri khokhong thang ha teni sini kisa ke kasang sala ha angke ano sabar khai toni video ni channel no isa angke te nungman ra video nani mo channel kasang si hapana ang tabo kisa teksa seng tongfiu tao channel no kenrok ano kisa support khai angke nungai te video kaha angke asuna ini mana sema dek tahan 2-3 दिन khai tong hapan rok ano kisa walk thangana ma kha khlaiye ketemu video upload khai je ba angke o channel tang fast ani channel fast katal channel sama sido mo angke ang kisa channel no kisa off khai tong hata video upload khai garok angke ang seng tong kana video nai tong kenani kete subscribe khai rok tabo ke kisa khar ya koi muga ta yak suma tong ba ha sarai no kisa yoga ro khari ke hantini pe tini ke video phonograli ya no yoga khai rok